Yián beci important, añára daktor sábore yián hoitó zaite, koumor youth ókkolor bútore bout project ókkol banai asé, zen niki education department olla, endilla koumor diki civilization olla. Ehón añára só, Saudi Arab mazé 2.5 lak ya 3 lak lóti añára manúic así. Añárattu not we need the sympathy, añárattu sympathy lage to no, añárattu kabil boniyóre Saudi government e añárare demand gore de endilla kabiliyot añára kengori create gori faijjum. Question, please. Okay. Yá Allah buliyóre añára build up goríbolla añárattu kara deki OIC mataró torfóttu añárattu kara platform lage. Te GCR olla añára daktor sábottu yián question goitto saidde, añárar fura koum olla buliyóre, zen niki education department asé, job creating asé, health or babote tinna main ciz OIC platform under e añárare ki gori di faribo? Ehón sual ete buzí faijjó, OIC torfóttu education, tarfore elomor modde, insaniyot ki gori di faribo. To ehón onora dekór OIC añáralla rahám no goille kessú gori no faribo. Kintu pura ham to aite. To OIC ehón, iba, OIC loi ham goríte beci deri ór. Eta asé koumor ham. ICJ agotte ki goijjé de? Ago OIC loi ham solto no ni? Foreign Minister Conference ot zai, UN or maze resolution, tarfore Security Council ot, General Assembly maze beggún sola za. Te ehón ere onorattún abbar hoi, Mojlise Jali asé, Saudi Arab maze, Saudi Arab hukumote iba recognize goijjé, óine? Tar bade onottú pura Arkan asé. Añí de asé Mojlise Jali loi, pura Arkanor leader ókkol, añí OIC maze nize, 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 nize fuañti. Añára ekti uggwá hoi ar. Toi ehón añí saidde ki, ei ar ham ei ar gori faribo, siyasi international zeddún asé, añára koumolla eta asé, ei ar maze añárattu insani, siyasi, insaniyat, education, elom telom iyan division o asé. Te hítara loiyaré, pura Arkan loiyaré, Mojlise Jali loiyaré, team banai OIC maze engage táa óibo. Añí tará de bani de di, ya foru abba zai, e hafta maze abba zai, mi tará de zai, moto. OIC loiyaré tará taalluk dóri di. Toi tará asé, tará, ar onora itará asé de bútore, e duwa tinno leader, beci manúic no, duwa tinno leader héçe, itará loiyaré contact zai raká foribo. Contact zai raká foribo, kintu ARU loiyaré involve táile, ARU bútottu táile gile, OIC dam dibo. ARU r baáre asé OIC, bout politics hoi fare, Rohingya politics. Añí kessú no hoi, lagi duro no zai. Hétolla OIC loi ende uggwá appointment maiyaré ba ARU sára appointment gile appointment dibo né, añí no hoi. OIC banaiyé de ARU, kiyólla banaiyé de? OIC loi ham gori gela. To OIC hoóde ki, ta tuáñra to, tara dao hoóde, appointment loi hoóde, ARU loi contact gora hoó. Te ARU loi involve táile, ARU loi ar fuañti gori faille, bout zaga foóñsi faribo. Te ibá asé, incállah, itará gile abar hoiyum, to OIC de asé, humanitarian, education, community development, scientific, public relations, scientific development, infrastructure development, ei beggún de asé OIC e nize gori no faille line gori dibo. 57 dec asé no ni? Tará to bout munazzama to line e. To se iya ki OIC no gore, iya gore. E Bangladecor maze hoddúr NGO ókkol ham gore. Ere Bangladece bout din bon gori di félaiye, bon gori, bon gori di to sar. Hoibar to Bangladece maze hoddúr NGO bon gori di. Te hoddúr bon gori di no fare, OIC hotá boli. OIC boli tará raká foribo. Te iyan aró beci zoruri jinis. Turkir hukumote boro Arkan maze ze ham gore. Humanitarian, insaniyotor ham. Te ino solibo. To incállah, añí hoitam saidde, pura Arkan, pura Arkan, pura Arkan. Onorare barbar hoide. Onora ere banai, iba system hoide endilla. To ei ar de asé tinnan sual do ni? O, time asé. Añí yá hoitó saidde ze onor, alhamdulillah, ehón OIC torfóttu óite ar deki Rabita Islamiyar torfór maze, alhamdulillah, Allah taala ehón onore ze ekkán chance diye, Toi yar age thíki 4 bosór age Halidiyar mazé onoráre ekkán hotá hoilam, hás gorí GRC, Jalia, ARU re olottú sóol goijjílam ze, fottí koumottú Saudi Arab mazé iskul asé, international iskul ókkol fottí koume mani raikké. Añára aijja thíki añáráre Saudi government etó boro chance ekkán diyóre, añára tinnán ya diyan aijja iskul crack gorí no fari. Toi bar kule fore 72, bar kule fore hono baf maye forai faitté, zendilla forai fare, ítara fore. Lekin añára Saudi Arab mazé tinnán zagar mazé zodi añára tinnán iskul asé, 6 bosóror bútore ekkán iskul to añára bari no fariyi. Lekin alhamdulillah, onore aijja ze, onottú ze power ba Allah taala ye diye, alhamdulillah, ar hámica yián dua gorí de onottú power hámica tók, ar power yiánore ekkán good way mazé estemal goríbolla buli, fura koumolla estemal goríbolla buli, yián añár niyot, añár intention yián ze. Ehón añí hoilé lecture diyé de hotá yián, añí juab diyé giyé asole to sualor yián. Añí hoiyé de ítara point forá de forá, eçé de asé iskul kúli fán no fare fare fán. Ar yián kúci gorí hoiyé de no ni? Eçé iskul kúli fare fán, eçé elan di fare fán, beggún to ehón baáre zai no faribo. Ar gura gura fuain ókkol 3, 4, 5 boijja fuain ókkol baáre kúli di faribo. Ítara forá toka tula foribo. Tuli baade na baáre zai faribo. Tui balla ham, hotá hoó giyé, zenne ki ehón hotá hoó giyé, yá hoó zar. Master Ajmal sahab, onar question ki? Bas, lamba hotá, question, question. Assalamu alaikum. Añár sual bari zai. Ji. Na, na, na. Ekkán, añí to ekkán sual buzíbolla sai. Hono, ki nam to, challenging question no. Ehón añára beggúnor nozoriyat focus óilde ICJ r ekkán ziyán resolution óibo, yián uore beggúnor focus yián óibo. Alhamdulillah, añára nize fúinni, beggúne fúinni, aró onek cúndor gorí zaiyé de yián añárattú beci clear ói giyé. Te ehón recently onek aliya mention goijjé de yián. Bormar mazé Russiar ambassador e, ziyán niki genocide or case tuli diye, yián genocide ar term yián no gorí buli re, tazkara buli. Ji. Na, yar age to Russia ye hoiye. Tar baade recently abar Japan e hoiye. To Japan e hoór de ki genocide no óiye Arkanor mazé. Tóile ítara hodún, dhoóñr dhoóñr hodún, decór hodún ambassador ókkole ki tarár ki personal nozoriyat naki tarár decóre represent gorí re andaz yián buzar de. Tóile